Tere kõigile! Mina olen siis Peep Palumaa Tallinna Tehnikaülikooli keemia- ja biotehnoloogia instituudist. Ja mul on täna meeldiv võimalus rääkida teile vasemetabolismi rollist Alzheimeri tõves ja selle regulatsioonist alfa-lipoe happe abil. See haigust, millest ma rääkima hakkan, on üks dementsuse vorme ja seda kirjeldas esmakordselt Alois Alzheimer 1906. aastal. Nüüd ta täheldas kõigepealt aju kärbumist ja kaht tüüpi histopatoloogiliste leidude esinemist ajus. Need olid siis rakkude välised amyloidsed naastud ja rakkude sisesed neurofibrillaarsed kämbud. Tänapäeval tänu kuvamistehnoloogiate arengule me teame, et need moodustised tekivad juba õige varakult. Amyloidsed naastud hakkavad tekima juba ligi 30 aastat enne kliiniliste sümptomite esinemist ja sellele järgnevad siis neurofibrillaarsed kämbud, mis hakkavad tekima kusagil 15 aastat enne siis haiguse avaldumist. Alzheimeri tõbi on väga intensiivselt uuritud haigus ja on välja pakutud väga palju hüpoteese selle haiguse tekke ja patoloogilise mehhanismi selgitamiseks. Nendest hüpoteesidest kõige sentraalsem on amyloidse kaskaadi hüpotees, mis pakuti välja 1992. aastal, kuid esineb ka kolineergiline hüpotees, tauhüpotees, siis põletikuline hüpotees ja teised ja kaasa arvatud metallihüpotees, millest tuleb juttu edaspidi. Vastavalt nendel hüpoteesidele on disainitud ka terapeutilisi lähenemisi ja püütud välja töötada ravimeid. Me näeme, et enamus kliinilisi katsetusi on läbi viidud amyloidse kaskaadi hüpoteesi kohaselt, kuid palju katsetusi on viidud ka läbi teiste hüpoteeside kohaselt. Ja nüüd eelmisel aastal loodi siis esimene haigust modifitseeriv ravim, milleks on siis aduhelm, mis sisuliselt on siis monoklonaalne antikeha, mis interakteerub ajus amyloidsete naastudega. Nüüd, kui vaadelda, mida see ravim siis teeb, see ravim on võimeline vähendama ajus oluliselt amyloidsete naastude hulka, kuid kahjuks tal kliinilistes katsetustes kliinilis sümptome see ravim leevendada ega parandada ei suutnud. Nüüd, milles on seal probleem? Võib-olla probleem on selles, et me püüame sekkuda raviga haiguse väga hilises arenguetapis. Nimelt sel momentil, kui haiguse sümptomid avalduvad, me näeme, on tekkinud oluline neurodegeneratsioon ja samuti on tekkinud ajus juba amyloidsed naastud ja siis neurofibrillaarsed kämbud. Nüüd mõtiskleme hetkeks, kas meil on võimalus, kui suured on meie võimalused neurodegeneratsiooni taastamiseks, mida oleks meil vaja tegelikult selle haiguse raviks. Selleks heidame pilgu ühele, siis neuronile ja näeme tema kompleksust. Nüüd mõtiskleme, kas me oleme suutlised sellise neuroni taastama kõigi tema siis kontaktidega, naaberneuronitega, mida on sadu ja tuhandeid. Me peame mainima siin, et kahjuks on tegu siis küllalt võimatu missiooniga. Nii et tänapäeval oldakse juba aru saadud, et kahjuks me ei suuda taastada neuroneid nende esialgsel kujul ja nendes neuronite kontaktides sisalduvad ka mälumehanismid, mida me püüame siis taastada. Nüüd, mida me peaksime tegema ja kuidas me peaksime toimida? Nüüd kõigepealt me ilmselt ei peaks alustama selle raviga siis, kui on juba ilmenud haiguse sümptomid. See on üpris hiline etapp, kus me saame ilmselt ainult leevendada haiguse sümptomeid, kuid haiguse raviga me seal kahjuks tegeleda ei saa. Me peame sekkuma oluliselt varem ja võib-olla need terapeutse aknad ongi
pigem preventiivsed, kus me peame juba haiguse kulgu püüdma siis mõjutada, et seda siis isegi ära hoida. Nüüd kui me vaatleme, kas see Ameerika toidu- ja ravimiameti poolt kinnituse saanud ravim Aduhelm siis suudab neid ülesandeid täita, siis kahjuks peame mainima, et ilmselt ei suuda. Nimelt see on monoklonaalne antikeha, mis on küllalt kallis. Ühe aastase ravimikuuri maksumuseks oli algselt kusagil 56 000 Ameerika dollarit. Hiljem seda maksumust alandati siis kahe võrra, kaks korda. Nüüd loomulikult me ei pea lähtuma siis Alzheimeri tõve terapeutsi lähenemiste juures sellest amyloidse kaskaadi hüpoteesist, vaid võime valida ka teisi hüpoteese, et kõigepealt terapeutsid lähenemist välja töötada ja välja pakkuda ka võimalike ravimeid. Meie valikuks osutus siis metallihüpotees, mis pakuti välja 2008. aastal. Nüüd selle hüpoteesi kohaselt Alzheimeri tõve patsientide ajus on metallide metabolism oluliselt häiritud. Seal metallide tasakaal on rikutud ja selle hüpoteesi kohaselt eeldatakse, et selle metabolismi rikkumise tagajärjel tekivad amyloidsed naastud ja edasi järgnevalt ka siis neurofibrilased kämbud ning lõpuks neurodegeneratsioon. Peab mainima, et meil oluliste metallide siis tase peab olema väga rangelt reguleeritud kudedes, kaasa arvatud ajus. Ja seal toksiliseks võib muutuda metallide liig, mis võib viia neurodegeneratsioonini, kuid probleemiks võib osutuda ka siis nende oluliste metallide defitsiit, mis samuti võib viia neurodegeneratsioonini. Nüüd kõige olulisemaks metalliks peetakse siis raskemetalli vask, millel on suunatud üpris palju siis terapeutilisi lähenemisi. Miks vask? Nüüd vase rolli selgitab järgmine slaid, kus on näha, et amyloide tekitav amyloidne peptiid tekib amyloide eellas valgust, mille siis tunnus on APP. Me näeme seal siis, et kõigepealt seda valku lagundatakse beta-sekretaasi poolt, edasi lagundab seda valku gamma-sekretaas, tekib amyloidne peptiid, mis siis fibrileerub ja moodustab amyloidseid naaste, mis siis muutuvad toksiliseks. Nüüd selle valgu nimetus amyloid eellas valk kahtlemata ei anna mingit informatsiooni tema bioloogilise funktsiooni kohta. Tema bioloogilise funktsiooni kohta annab ilmselt rohkem informatsiooni selle valgustruktuur, mida on ka intensiivselt uuritud. Ja seal on siis kindlaks tehtud, et selle valgul on mitmeid ekstra tsellulaarseid domeene. Need on tähistatud siis E1, E2 ja siis ka Kunitsi domeen. Ja kui me vaatleme nende struktuuri, siis me leiame sealt metalli siduvad saidid. Need metalli siduvaid saite on nii siis domeenis E1, seal on isegi kaks saiti ja E2 on siis ka üks metalle ja eriti vaske siduv siis sait. Nüüd on uuritud nende domeenide vase sidumiska afiinsust ja on leitud, et see on subnanomolaarses piirkonnas. See tähendab seda, et füsioloogilises tingimustes ilmselt need valgud seovad vaske ja teiseks me võime eeldada, et ilmselt sellel valgul on mingi roll vase metabolismis. Ja kõige tõenäosemalt on ilmselt tegu vase transporteriga. Nüüd, kui me vaatleme veel süsteemseid andmeid vase metabolismi kohta organismis, siis me võiksime vaadelda näiteks vase sisaldust veres, vereplasmas või seerumis. Need uuringuid on tehtud õige palju ja on leitud,
et vase tase, eriti vaba vase tase, madalamolekulaarse vase tase, siis vereplasmas on Alzheimeri tõve patsientide puhul oluliselt kõrgem. Seda kinnitavad nii metaanalüüsid kui ka individuaalsed uuringud. Edasi vaadelgem siis vase taset kudedes. Vase taset kudedes, eriti ajukoes, on ka intensiivselt uuritud ja seal täheldatakse vase taseme olulist langust, mida jälle kinnitavad nii metaanalüüsid kui ka individuaalsed uuringud. Nüüd on püütud, seda metabolismi häiret on juba teada üpris mitu aega ja on püütud välja töötada siis ravimeid, mis püüaksid reguleerida vase siis metabolismi. Nende ravimkandidaatidena on kasutatud põhiliselt VAS2 kelaatoreid ja siis seda lähenemist tuntakse vase kelateeriva teraapia nime all. Me näeme, et nende VAS2 kelaatoritena on kasutatud küll penitsillamiini, EDTA-d, gliokinooli, ühendit PPT2, kuid ükski neist ei ole siis kliinilistes katsetustes edukaks osutunud. Milles on siin probleem? Probleem on ilmselt selles, et need ühendid seovad vaske ekstratsellulaarses piirkonnas ja nad püüavad vaske organismist välja viia. Nüüd meie kasutasime pisut teist lähenemist. Me tunnistasime, et Alzheimeri tõve puhul on ekstratsellulaarses rakuvälises piirkonnas vase taseme liig ja intratsellulaarses rakusiseses piirkonnas on meil siis vase desvitsiit. Sellele vastavalt me peame ilmselt mitte vaske organismist välja viima, vaid peame vaske ümber paigutama siis rakuvälises keskkonnas rakusisesse keskkonda. Ja me siis tunnistasime, et VAS2 kelaator ilmselt ei sobi selle ülesande täitmiseks ja miks mitte kasutada siis VAS1 kelaatoreid, mis toimivad intratsellulaarselt ja aitavad siis vaske organismis siis ümber paigutada siis rakuvälisest rakusisesse keskkonda eeldatavasti. Samuti need kelaatorid ei tohi siis interakteeruda rakuliste vasevalkudega, nad ei tohi neid demetalleerida. Nüüd sobiva kandidaadi leidsime me endi siis raku afiinsus katsete tulemusena, kus paremal pool me uurisime siis vasevalkude metallide sidumisafiinsust ja vasakul pool siis vask1 jooni siduvate ligandide metalli sidumisafiinsust. Ja leidsime, et bioloogiline ühend lipoehappe, tema taandatud vorm, dihüdrolipoehappe, omab väga sobivat siis metallisidumisafiinsust, mis sobib ilmselt vase metabolismi regulatsiooniks, kuna ta ei suuda siis rakulistest vasevalkudest metalli ära võtta, kuid ta on oluliselt tugevam kui rakuline vaskesiduvaine glutatioon. Nii et see on see DHLHLA, mille siis vasasidumisafiinsus on kusagi 10-16 mooli. Nüüd me teostasime kaht tüüpi katseid, viisime läbi kõigepealt koekultuuri eksperimente, kus töötasime koekultuuridega ja püüdsime vaadata, kas lipoehappe on võimeline vaske siis rakuvälises keskkonnas rakusisesse keskkonda toimetama. On näha, et kui me lisame keskkonda vaske, siis õige pisut rakusisene vase konsentratsioon kasvab, kuid kui me lisame sinna veel lipoehapet, siis see konsentratsioon, need on need paremad poolsed tulbad, kasvab oluliselt rohkem. Seega lipoehape on võimeline ekstratsellulaarsest keskkonnast vaske raku sisse viima. Ja see on konsentratsiooni sõltuv ja esineb nii differentseerimata kui ka differentseeritud neuronaalsetel SH, SY, VY raku koekultuuris. Nüüd teiseks me viisime läbi ka äädika kärbeste eksperimente, kus töötasime Alzheimeri tõve mudelkärbestega, milles oli ekspresseeritud siis amyloidne peptiid A-beta-42 ja selle joova mutatsioon. Ja me nägime, et nende kärbeste puhul lipoehappe on võimeline oluliselt parandama nende kärbeste fenotüüpi, mis ilmnes selles, et need kärbsed
on Alzheimeri tõve kärbsed, on loiud, nad ei roni nendes silindrites väga kõrgele. Kui me lisame siis toiduratsiooni lipo ja hapet, siis nende selline ronimisaktiivus oluliselt tõusis ja seega me võime järeldada, et lipo ja hape parandab Alzheimeri tõve mudelkärbeste, siis Alzheimeri tõve fenotüüpi. Me vaatlesime ka siis kärbeste silmafenotüüpi ja lisasime ka vaske nende siis toitu juba sellises toksilises kontsentratsioonis, kus tekisid patoloogilised moodustised ja nägime, et siis lipoe hape on võimeline neid patoloogilisi moodustisi oluliselt kahandama ja seega me tegime järelduse, et ka siin ja lipoe hape mõjub soodsalt Alzheimeri tõve siis kärbeste siis sellisele patoloogiale. Nüüd kokkuvõttes me pakkusime välja siis sellise skeemi, kus lipoe hape on võimeline siis vähendama ekstratsellulaarse vase kontsentratsiooni ja suurendama raku sisese vase kontsentratsiooni, mis on soovitav siis Alzheimeri tõve puhul ja sellega pidurdama ka neurodegeneratsiooni. Oma töö publitseerisime me ajakirjas Journal of Alzheimer's Disease ja kõigil, kel on lähem huvi, võib sellega tutvuda. Nüüd lõpuks ma tutvustaksin paari sõnaga teile lipoe hapet. See on siis orgaaniline väävlit sisaldav molekul, mida organism ise sünteesib ja ta on ka kofaktor mitmedele mitokondriaalsetele ensüümidele. Ta on ka kasutusel juba ravimina, kuid seda diabeetilise polüneuropaatia puhul. Ja ta on väga hästi talutav, ta läbib ajuvere barjääri, ta on vees lahustuv ja väga sobilik ravimiks. Kahtlemata meie töö ei ole veel lõppenud, me peame uurima selle aine toimemehanisme ja läbi viima ka veel täiendavad katsed, et jõuda ka kunagi kliiniliste katsetusteni. Lõpuks ma tahaksin tänada kogu metalloprotoomika laborit, eriti siis kaasautoreid, keda me seal näeme, ma kahjuks ei saa neid osutada, kuid neid on seal üpris mitu. Ja tahaksin tänada ka doktor Mari Palgit, kes neurobioloogia laborist, kes aitas meid üpris palju siis kärbse eksperimentidega. Suur tänu tähelepanu eest. Suur tänu, et no väga, väga oluline teema, et tahaks öelda, et päris noorest east juba oluline, aga mida edasi seda tähtsam. Et jah, väga huvitav, et ma jäin nagu mõtlema selle üle, et adukanumaabi põhimõte on ju sama natukene, et samamoodi siiski adukanu selle monoklaase antikehaga me saame nii-öelda puhastada piltikult öeldes amyloidist need rakud ja täpselt samamoodi näitasid, et alfa lipoehappe teeb sama asja. Et kas seal ei ole mingid vastuolu või kuidas see patogeneesis need kaks lähenemist nagu oma vahel on? Nüüd aduhelm mõjub tõesti amyloidsetele naastudele ja vähendab neid. Nüüd meie eeldatavasti lipoe hape mõjutab aga vasemetabolismi, mille rike ilmneb juba enne amyloidsete naastude teke tajus tegelikult. Nii et meie võiksime oma ravimiga sekkuda haiguse tegelikult juba preventiivses etapis, sest nende ka selle metallihypoteesi kohaselt eeldatakse, et kõigepealt tekib metabolismi häire ja sellele järgnevad amyloidsed naastud, mida võib siis tõesti vähendada ajus selle aduhelmi abil. Kuid ilmselt hetkel püütakse sekkuda liialt hilja. Liialt hilja sel momentil, kui on juba oluline neurodegeneratsioon saabunud ja sellises tingimustes ilmselt me seda haigust enam ravida ei suuda. Kui suudaksime ka peatada, sellel oleks väga, väga suur tähtsus. No jah, natuke tõi muidugi murelikuks, et diabeediga inimesi on päris palju ja alfa-lipoehapetad võtavad küll, aga meil ei ole nagu epidemioloogilisi andmeid selle kohta, et diabeediga inimesed kuidagi vähem jäävad Alzheimeri haigusesse. Tänab, neid ei ole ja loomulikult ega meie siis andmete põhjal me ei saa veel väita, et tegemist on ravimiga. Me peame läbi on veel loomkatsed, imetajate katsed, me peame jõudma kunagi, kas meie või keegi teised ravimifirmad ilmselt peavad jõudma siis kliinilise katsetusteni, kus tehakse kindlaks doosid ja ravimi formulatsioon ja loomulikult me saame alles siis teada ja need ka patsiendid peavad olema üpris
laia põhjaliselt, nii seal peab esinema nii haiguspõdevaid inimesi kui ka prekliinilisi, ütleme, patsiente, nii et need katsetused tegelikult seisavad veel ilmselt ees. Peab ütlema, et juba sellised pilootkatsetusi on tehtud, kus on oletatud, et lipoe happel on antioksidatiivne mõju ja need pilootkatsetused on osutunud siis lootusandvateks. No nii, et mis see tõuanda, et me siis arstidele anname, et kas peaks välja kirjutama kõikidele või soovitama võtta või? Tähendab, lipoe happe on apteegis saadav selline toidu lisand ja kahtlemata tal on positiivsed efektid, ta on kofaktor mitmetele ensüümidele, nii et seal võib ja ta on väga hästi talutav ja arvatakse, et ta on antioksudant. Nüüd ka meie, ütleme, katsed näitav, et ta võib lisaks sellele mõjutada ka vasemetabolismi ja kahtlemata selle aine puhul on tegu organismile kasuliku ja vajaliku ainega ja selle siis sellist nagu manustamist meie ei takista. Aga noh, nii-öelda arstlikus seisukohast vaadates ega meil ei ole konkreetselt eks ju kliinilisi andmeid veel selle kohta, et tal on see ravieffekt, mida me ootame. Hetkel ei ole. Ja. Neid katsetusi veel, ütleme, sellises mahus läbi viidud, et kahjuks ei ole. Ja. Aga no väga lootustandev, et mis sa arvad, et kas teie laborist kasvab välja uus Alzheimeri haiguse ravim, mis hoiab ära selle kohutava tõve avaldumise? No me väga loodame ja püüame siis omalt poolt teha kõike, aga meie siis tõesti võimed piirduvad prekliiniliste uuringutega, kus me saame võib-olla teha katseid ka imetajatega, mudelorganismidega ikkagi, kuid meie lihtsalt võimalused kliinise kasetusi kahjuks ei ulatu. Kui me saame oma tööd publitseerida ja siis initseerida, võib-olla kogukonda lipoe happele rohkem tähelepanu pöörama ja võib-olla siis leiduvad ka, kui on veenvad argumentid, ka leiduvad firmad, kes on nõus sinna siis kliinise katsetustesse investeerima. Aga mis arvad, et kas see, et tegemist on juba laialt kätte saada või odava ravimiga, et kas see võib olla takistuseks näiteks suure laiulatuslike uuringute läbiviimiseks? See võib olla takistuseks, siin looduslikele ühenditele väga patenti võtta ei õnnestu. Peab ravim natukene modifitseerima võib olla ja seda me ka uurisime. Ja ka patentidega, see on üldiselt kõik looduslikud ravimid, on patentidega kaetud. Neid kaetakse väga laialt. Alzheimeri tõbi on tegelikult juba olemasolevate patentidega kaetud, kus lihtsalt oletatakse, et looduslikud ühendid mõjuvad positiivselt. Ja seal kahtlemata siis ravifirmade huvi natukene raugeb, kui nad teavad, et patenti selle ravimile võtta ilmselt ei saa. Aga igal juhul suur aitäh, et kõik sellised ettekanded annavad lootust meile kõikidele. Aitäh! Suur tänu!